אין סאטמאר איז געווען א באקאנטע איד געהייסן ר' סענדער דייטש, ר' סענדער דייטש עליו השלום, הערט אויס א מעשה וואס ר' סענדער דייטש האט פארציילט, ר' סענדער דייטש פארציילט א מעשה אז איינמאל אין סאטמארע בית מדרש אין גרויסן סאטמארע שול אין וויליאמסבורג ס'איז שבת אינדערפרי יענע יארן די ערשטע יארן די עולם ווייסט דאך שבת אינדערפרי גייט מען נעמט א סידור נעמט א חומש יא ס'איז נאך יענע יארן וואס נאך נישט דא די חומשים ווי היינט איינגעטיילט יעדע יעדע חומש, איין גרויסע חמשה חומשי תורה, די אלטע חמשה חומשי תורות, יא, שוין. יעדע איז א ריזן עולם קומט זיך צוזאם שבת אינדערפרי, א ריזיגע עולם דאווענט צוזאמען, עס פעלט חומשים אלעמאל, ווייסט דאך שוין. סענדער האט פארציילט, איך באמערק אויף א איד, איך קען דעם איד, גאנץ א פיינע איד, איך זע ווי ער גייט צו צום חומשים שאנק, אזוי אינמיטן דאווענען, ער נעמט ארויס, האלט אזוי אין די האנט, כ'ווייס נישט, האלט אין די האנט זעקס חומשים. זעקס חומשים? וואס דארף דער מענטש זעקס חומשים? ס'איז נישט גענוג איין חומש, זעקס חומשים דארפסטו האבן? און ער ווייסט, איך גיי נאכקוקן וואס דער מענטש טוט. און ער זעט, יא, דער איד זעצט זיך אוועק אויף זיין פלאץ, ער נעמט די זעקס חומשים און באהאלט עס אונטער זיין, האט אזא שענקעלע אונטן, שטופט אריין אלע זעקס חומשים, מאכט אזוי צו דעם דעם טישטוך, קיינער זאל די זעקס חומשים נישט קענען אנרירן. האט רבי סענדער געזאגט, איך האב דן געווען לכף זכות, אז וואס? פארן ליינען? אלעמאל מאכט זיך אידן וואס האבן נישט קיין חומשים, בפרט א שבת מיט א שמחה, עס קומט זיך צוזאם א עולם, פעטערס מיט שוואגערס מיט אלע, אלעמאל בלייבט מען אן א חומש, און צוואנציג מענטשן דארפן אריינקוקן אין איין חומש, האט ער זיך אוועקגעלייגט אפאר חומשים, יא, דן געווען לכף זכות, אזוי דארף א איד טון. עס קומט פארן ליינען איך געב א קוק, איך זעה ווי דער איד קוקט אריין דארטן, נעמט ארויס איין חומש, און דאס איז ער לאזט ליגן די חומשים ווייטער דארטן, געבט נישט פאר קיינעם די חומשים. איך מוז אים טראכטן אויף אים, דו קענסט די מענטש וואס יעדער דארף זיך כאפן זעקס פון זיי, דו גייסט קיינמאל נישט נוצן, קודם כל כאפט מען זעקס, קודם כל האב איך זעקס, יא, דאס איז די זעלבע וואס אלס בחור, יא, קודם כל נעמט מען זעקס ברויטן אינדערפרי ביי פרישטאג יעדער זיך זעקס, צוואנציג, מען גייט עס קיינמאל נישט נוצן, קודם כל האב איך פון דעם, כ'האב, זאל זיין. ס'וועט גיין אין garbage, זאלן גיין זעקס אין garbage, ווייסט, זעקס, יעדע זאך צען, מ'גייט אין א געשעפט קויפט מען, אלעמאל זעט מען דאפלט, דריי, מ'קען נישט אנדערש. ער איז פון די מענטשן. נעבעך, ס'איז א קרענק, און דאס קומט נאך פון צווייטן וועלט קריג, פארשטייסטו מיר, וואלט מען געמיינט ס'וועט קומען א הונגער יאר, אפשר וועט באלד קומען די דייטשן צו כאפן אלע חומשים, האט ער זעקס חומשים! פארשטייסט, זעקס חומשים! דו צודרייטע מענטש, וואס האלטסטו זעקס חומשים? מענטשן דארפן חומשים! ס'איז א בית מדרש, אידן דארפן חומשים! רב סענדער זאגט, כ'האב ממש געקוקט אויף זיי, אראפגעקוקט וואס מענטשן, אזעלכע פון אויבן אויף זעט אויס אזא טייער איד, אזעלכע מידות משחתות, וואו, עכטע, פוי! געענדיגט, ער האט באקומען א בליק אויף דעם מענטש, דו ווילסט נישט וויסן. אבער עס האט אים געבאדערט, וואס איז טאקע פשט? פארוואס זאל א מענטש אזוי טון? נאך מוסף איז ער צוגעגאנגען צו דעם איד, ער האט גוט שבת, גוט שבת, גוט שבת, איך קען רעדן מיט אייך א מינוט? זאגט ער, יא, זייט, איך קען אייך פרעגן עפעס? ס'איז נישט שיין אז איך גיי אריין אין אייער private זאך, איך האף איר ווערט נישט באליידיגט, אבער איך האב היינט געזען ווי איר גנב'עט זעקס חומשים, איר האט עס פאר קיינעם נישט געגעבן, זאגט מיר פארוואס דארפט איר עס האבן? אה, די זעקס חומשים, כ'וועל דיר פארציילן, כ'וועל דיר פארציילן. א וואך פריער האב איך געעפנט א חומש נאר צום ליינען, און ס'איז געקומען צו די פרשה וואס מ'האט געליינט, איז געווען אויסגעריסן, יעדע צווייטע בלעטל איז געווען אויסגעריסן, מ'האט נישט מיטהאלטן גארנישט די גאנצע ליינען. האב איך באמערקט אז דער חומש האט זייער אסאך אויסגעריסענע בלעטער, איך האב שוין באמערקט אז קומענדיגע פרשה גייט אויך זיין די זעלבע זאך, און אך און וויי ווער ס'פאלט אריין מיט דעם חומש. איך בין אנגעקומען היינט שבת אינדערפרי צום דאווענען פרי, א האלבע שעה פריער, איך האב אדורכגעגאנגען וויפיל איך האב געקענט, וויפיל חומשים איך האב געקענט, וויפיל נאך חומשים זענען אזא damage, איך האב געטראפן זעקס אזעלכע חומשים. און אנשטאטס מענטשן זאלן דארפן זיך מוטשענען אינמיטן ליינען האבן זיי נישט אן קיין חומש, האב איך באהאלטן די זעקס חומשים, קיינער זאל נישט דארפן האבן דעם צער פון נישט האבן א נארמאלע חומש בשעת'ן ליינען, דאס איז די סיבה. אל תדון את חברך עד שתגיע למקומו, גיי צו, זיי מברר, און אויב דו קענסט נישט מברר זיין, זיי נישט דן, זיי שטיל גענדיגט, ווייס אז ס'איז דא נאך א חלק צו די מעשה וואס דו ווייסט נישט, זע נישט קיין בילד אזוי פיצי.